La paix par-dessus tout. La paix devrait être la base de tout. Si l'homme en était conscient, il la désirerait toujours et partout. Mais hélas, l'homme est impatient. Il s'attelle au présent, puisqu'il adore les présents. À quoi servent les biens du monde dans la plus cruelle insécurité, si l'on sait que même dans l'âme profonde, il n'y a pas assez de clarté? La paix s'entoure de trop d'exigences, car elle a besoin d'un peu d'intelligence. La science avance à pas de géant, entraînant avec elle tous les nains. Comment ne pas s'attendre à des résultats gênants lorsqu'on néglige le sort des parrains? Mettre la science au service de la paix, c'est aussi lutter contre la fabrication de l'épée. Science sans conscience n'est que ruine de l'âme. Si la science désigne la technique, la conscience concerne l'homme. Les deux ont créé la panique. Un tel acte doit être impuni. Pardon, amour et paix. Il n'y a pas de paix sans justice, car il n'y a pas de paix sans transparence. Transparence et justice engendrent la paix, mais elles ne sont pas les seules. Il n'y a pas de paix dans la corruption, car il n'y a pas de paix dans la fraude. Corruption et fraude ont tué la paix, mais elles ne sont pas les seules. Il n'y a pas de paix dans la guerre, car il n'y a pas de paix dans la misère. Misère et guerre massacrent la paix, mais elles ne sont pas les seules. Il n'y a pas de paix sans démocratie, car il n'y a pas de paix dans la dictature. Jamais elles n'ont vécu ensemble. Elles ne peuvent produire la paix. Il n'y a pas de paix sans amour, car il n'y a pas de paix sans pardon. Amour et pardon sauvegardent la paix. Qui veut la paix? Qui veut la paix prépare la guerre. Cet adage romain n'est pas humain, car la paix n'est pas le fruit de la guerre. Entre la paix et la guerre, il y a un fleuve immense et profond, dont les vagues vont dans les deux sens. Dans ce fleuve immense, il y a la haine de l'autre, mais aussi l'amour de l'ennemi. La guerre, c'est la haine de l'autre, c'est le refus du prochain, c'est le goût de soi, c'est l'orgueil du moi. Ces vices ou défauts sont les vagues qui conduisent à la guerre. Mais la paix est refus de soi. Dans la paix, l'autre s'épanouit. Les vagues de la paix sont sourire et joie. La paix est rayonnement sur la face et dans le cœur, tandis que la guerre est crispation, convoitise et amertume.